kasaganan ti Santuario de Padre Pio kadagiti mapan bumisita ita a Semana Santa. May sa daytoy a pilgrimage site a masarakan iti Davila Pasukin, Ilocos Norte. Ni Padre Pio ket may sa a healing priest ken narway dagiti mamati a napatgan dagiti kararagda sipud iti panagturungda iti Padre Pio Shrine. Namnamaen ti adto a deboto a bumisita iti lugar. Ti pamilya ni Ate Marila Luisa manipod iti kabangi-banga ili kada Sabado daytoy a mapan makimisa ken pasyaren ti chapel ni Padre Pio. Sa ti pamati ken Padre Pio kasi at the time ili nga ti anak ko tay may sami kado nga babae may ko in kararagan kapno lang pumasa ko maisunod ti board exam ti electronics and communication engineering and God is good. Nakapasa di anak ko. Ken at the same time, adari-click na ti thyroid. Hindi iti thyroid, iti Makati Med. Nagpa-ultrasound, nagpa-biopsy di 2023. Kaasin Apo Diyos, benign. Dagita amin ti blessing, nawawat mi ken Apo Padre Pio, ken adupay. Malaksid iti chapel, may sapay abisbisitaen da ket ti 14 Stations of the Cross. Kasapulan ti panagna iti 100 steps, sakbay a malepas dagiti 10 ket 4 nga estasyon. Kuna ni Father Cesar Gutierrez, namnamaendan ti kaadu dagiti bumisita nang runa ita a Semana Santa. Ti kaadwan nga may bumisita no kwa, every Saturday taday jigarod iti schedule mi iti healing mass. Ken tatagtiyempo iti Semana Santa dala tadi kitay umay bumisita idi kalman ket taga vegan ti may naduma-duma nga lugar na diti naduma ket taga Apari umay dapay dumayod toy ta sabali iti espiritualidad ni Padre Pio. Mangnamnama iti panakikaykaysa ti amin para iti panangilin iti Semana Santa apan ing palagip ti panagrikrigat, pannakatay ken panagungar ni Jesus. Karkararagan tayo, di kitay kakabsat tayo ng norong tintero nga Pilipinas nga sa pailakumata. Dito nga tiyempo iti Semana Santa kat makita da dayjay panangidaton ni Apa Jesus iti biyag na kadatay amin. So nga agyaman tay kumakenkwana tada ito nga Semana Santa kat nasagraduan nga aldaw. Tere Sundayon, Balita, Solid North.